Karbi ang long ki sialam ki lejut eta me ko sialam ki ang thundo thu kok la pulo political alam ki lejut kok sta me ko la pu ang thu ko konani sai lam no ka chokle malam ki konani kapre kalam ki do pik kopia pasi lasun ong mara doi tum karbi ang long ahok per ke chapaking abang jong si choklem bole lasun lam ki bang klang o de che polo ma putan ni hindr ma thadun dolo lalo non malam ka si thang dot la ban ka viral du da ko thak sipinie bang ke ni ding ang tong pen si than pon pola pen apa klang pon po kopia pot si lan set ka si thang arat ma polo te ili tum kar biang long ke la pu ho to man ke japsi jong si keme sen ason amung si klang polo te la bang ke lan viral tu the la ke hino dak ma cher so lam ki ai hoi polo te la bang ke ka viral che thang da pek lo la pen ke ka pa si thang atum pu si mi do pek lo sidani lehi men chuni redon po ka du ka via content creators tum fan sidami ili tum konani viral dut lo polo te la bang so lam ki apu thak pen ili tum a videos endon pen abru chok abang ke abru tu peda si ke meji don male tum athil hai ke kemi o alam ki kali la pen ke ko an mai li tum kheme thang ka chipa chi thang la an si bang khai tum bang nang nek don policy li tum tami me thang khiang bong alam an ke ka chi dep tami donang po la pen ke joy pen ka pachi keng tami donang po jong si ison ta social media long plot ison la social media long plot pulte la bang ke henok pe kalam lo nilila non ke dobom ke thidung content creator so tum funding ke sudun la puta kali aning kan ke social media platform long bang ke dotang abang phulo la pen ke non da me dobom lang la pen ke active way lang la bang so social media platform long ke poi phis tame aprang asanan ke nili tame non bang ke thang thelo sidami nili che thang urang ji bo phan kali nili ka hok pe lam thian si che peklang don bom lo kai tame la pen ke non ke bang jilang aporan tame hok pe lam the pen an si video hi hois tame semar pon po lalo nili karjun kang tung ke lalo larta ki jom heganim sopia tum kopia potsi di forong sopi an room ke doda mathilo lapen kopini alang tum vorenga war sai klem doma mate alang tum tok lang hintu ke charlie dun doma mate kapre ka hintu ke cherap dun doma da solam thi dami artu dam nang koklo jong si tok lang hintu charlie do polote lang litum along identity card lahai approve dojima lapen ke kopini documents hi approve tame do ekjima lahai tame la akang saya tuma bang langli tuma phan karju pater tok ra lahaya documents hoi kirim dun la pen ke lang dun du iklo mal ta meni lihin pen lam thije paklang dun det po jong si kang sai polote iritum lahai si do polote ri pa prang nang forum ke do tum phan ke artha ke jumatum athenon ilitum kar biang long to mona bang kela sonalam ki bang klang pik tang lo la sila sonalam ki pa virde je phan polote larta ka vi pen mate jong si tok lang hintu hadak charlie avela pen ke konani voreng war sai ke claim hintu avela pen don rapaton pen ka chira pason pen jong si hadak ki do dam jia phana lam thia be polote lang litum phan kopia alam thi pen si hala ke chak wek ahim pu tum tame ke chak dun nang po lata alam thi duk pegang lata la si aholo la sonalam ki la pen la sonat tumana bang ke tum kar biang long pa vir det nang po nili kumania song la pena partia phan legi pudam sila haita kan lo la kili tum kar bia kheng bong alam thesi chebaking banan ko kai kita milalo la sila hai asu maratum kicharli chit ne halang arta por lo alang tum bang la son room ke do pusida me alang tum phan tom heta nili puet lo non tame pudet po jon si room ke do lo pote room ke do kera ke joy ke alam kali bang service ke do tum pusita me ningrikrung an ke do kopima polote room bhara pusita me penang ke ador do hada ke dikhu ke lasi entela non larta ke jom he kanim sopia tum kopia the pensi hada room bang ke do dam lo pen ke kona ta tang ka pensi arang li tum room ma bang anna ma phan kitu ilo asolam thira mi do koklo lapen ilitum the kolong lo ki dam tang ala mai hu ke phurnang ni lo sita me ahok lo bong mu mar tum pusita me la non social media platform alom nang litum hengnoreng a video hui ka simar la hai bang ington ignon ahok lo tema non malama kai ke facebook youtube along pen sita me tangka bang garni ig derlo sita me la tangka ni iglo ba manang litum bang me heno no content bang thabara la pu bang chok chilo don marli tum ilitum mesen me thang ke thek ana content bang le thap iglo nang la pen la pu hengnoreng a video no bang ke litum thap ik ida simeji atheli tum karbi khai phan la hai ke heno do piklo la si 500 se non
kemeji phani ma thapon rinti non ke chok che along ke don sum sita me ke chok je phan le ko akronga bang nang litum dam igno lalo la pena hok per alam thigela pulo hala ke theng dam atum pusita me ko pia pochi hala ke dobe ka room along dam pen men ke theng ke chok damare la dakta melang no dak ana video dolo ke cheng sia video bangala lo clip bangke hadak si saben ke theng sita me dolo la pen ke pen nang alam thi arju voi pen ke theng dolo ko pialam thi pen serang litum ke theng aret lo ang ton ben alam thi rang litum klar dak pen si labang so ta ke jom hack anim so pi mara tuma phan ke theng dam long lo la hai ta mi do kok lo alang tum la chot takri la dak pen jut epan ta melang litum ko ka prek la to war akrong long pusta mi dam boy hut pusta mi ke theng don dolan hadak ta melang tum bang me thang Karbi hejan puka ching hon aning dora la ana bang ke theng the te me sen che pot lo bi wo chai nong tum phan ke theng ason sin lo bang ke to war pia krong long an sta mi ke theng don pa kreptan ekdom pa belai an ke nang litum theng mi ke dan je pot lo la so step ke denga bang nang litum ta me chok e da lo mi tum prang siong si alang tum ke chu claim chok se dat nang litum ko ni approve do pe me pen si kinep dun lo ko nang litum rong asar do rong asar long dam tha ke chei si rong sar long pon denu asumar tum hasta mi la pen la bang so asumar tum rong asar ta me do ji la pen nang litum rong asar ta me do ji la bang hi ni rong asar phan pa se tong ra la pen la phu a parents mate apia po tum pen pa se tong ra petra la bang so lam ke bang ke akang sai bang si meji son tami social media long upload son ami social media long upload peten ali tong phan a hok pen lam theni li pu dak ko la social media long pen lok bang ke nali tong phan akang sai bang ke mi ik ela pen ke long ik a hok pen mo ki jodam ji ke la bupu a hema tum si la bang solam ki paju thek ji la pen ke song party la ke krem atum si la bang solam ki ke paju thek ji a hok pe da bang li ke cheng si step nang tong kidam nang je bang ke eli tum Karbi rong asar along si dam bek nang po i rong asar lo hadak pensil abang solam ki bangke paju dam nang ko hadak penyong si paju dun ilang pulote ansi litum pulis ari denga bangke dam nang ko lalu athe litum Karbi asu Karbi asolo pulote litum methang Karbi arong sara fans tami man penga bang chipi deng nang nilil ke dam tanga video lo ans tami labang solam thia bangke pupon bom lo kan paklang kon bom lo lalu lasi mo non ke bang jia por long bangke la sonalam ki paklang o ida si mepo Facebook la pen ke youtube malong lalu nilihin pen kapacini don ke la pen alitum pini pen abang ke matha Kerala bon po busi ka duka wi tum don phans ta mening ste phone la pen ke Kerala lilang la pen Kerala le bom lang polate lage tum afan si ke no ke do bom po don mali tum kardom do me thak me